Rahnwet nan Pohnpei. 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 Nan mwohn at pahn patohwan doula nan at tungoal pwuhn sakaradahn rahnwet, oh pwehki sakadahn wet e pahn doke mehlel tohn wehin Madolenihmw, I men patohwan kihong wia tungoal sakaradahn misik leng wahu lap oh keipweni pahn kupwuren Erekiso Kala Koasalpalap Isipahu. Wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken en wehin Madolenihmw, wauneki Likin Kelekel oh Nahnken en Madolenihmw, oh tungoal sakaradahn wahu tohrohr pil doke wasai Madolenihmw oh lih kan, alai Madolenihmw, seri kan, oh tungoal sakaradahn wahu tohrohr pil doke Speaker oh towe kan koaros en Miniti en Sahpw Eisek, oh tungoal sakaradahn wahu tohrohr pil doke weliepen Madolenihmw nan Pohnpei Legislature mehlel, Chairman en Delegation, the Honorable Sheldon Jeanette, oh iangahki iang Senator Edson, oh tungoal sakaradahn wahu tohrohr pil doke weliepen Madolenihmw Kitti nan Sahpw Congress, the Honorable John Jeanette, oh tungoal sakaradahn wahu tohrohr pil doke tohn wehin Madolenihmw unsek sang Alohkak lel Lohpa. Se patoh nan station rahnwet pwe sen pousa audepen sakarada ieu me chairman patohki pahn kupwuren mwohnsapw mie siluh, me se kerehki Wasa Lapalap Isipahu en ketin mwahngih oh en ketin kupwurala pwe wehin Madolenihmw en ketido nan doadoahk en impiokai nan pahr 2019. Eri iet koasoandi oaralap kan me se patohki pahn kupwur rahnwet, me konehng sen sakarehki wehi rahnwet. Oh met pahn patohwan mweidehng chairman oh tohn kamidi ren doula nan arail tungoal pwukoa. Kalahngan maing Lord Manager Lapalap, pwe kitail en kak ketieng nan dahme kan me kamidi ehukipene oh koasoanehdi de ehukihong Manager pwe en kak kawarapwar nan impiokai en pahr wet. Mwowe, I men kapehse irair kan me wia tohn kamidi wet. Oh iei Club Madolenihmw, Sounkomour ni Tielen, sang pwihn kesiluh, Club Madolenihmw sang pwihn keriau, Ondol sang pwihn kawenou, Nangadaondol sang pwihn kelimau, oh Iangad Liemen, me patehng kiht rahnwet, Eminer, oh Oromwar sang Louis Keisuh, oh Alpeister Henry me wia lidun kamidi wet. Eri pwe kitail en kak ketlahng nan dahme kan me pahn wiawi ansouo, I men peki rehn Club Madolenihmw en patohwan kasalehda soangen kehp kan oh uwen pweine kan me sansal. Kalahngan. Pahr wet kamidi patohwan koasoanehdier me soangen kehp weneu me wehi pahn impiokaiki de kapwara. Eri iet soangsoangen kehp kan. Kehmpen ieu, kehpen dolen wai, kehpen tomwara, kehpen amwo pwetepwet, oh kehpen amwo weitahta oh me patehng iei Vanuatu. Pweipwein nempe 1, tala 100 nempe 1, tala 30 nempe 2, tala 60 nempe 3, tala 40 nempe 4, oh tala 20 nempe 5. Pil pahnangin met kan pil soangen pweipweiohte. Kalahngan. Kalahngan, Club, oh pwe kitail en kak doula nan ehu pali, iei uht kan me kamidi ehukipene pwehn kak kapwar nan pahr 2019. Oh I men peki Sounkomour ni Tielen en sawas. Kalahngan, iet mwomwen uht kan me pahn doadoahk nan impiokai wet. Karat pwele, karat pwehu, karat pako, uten iap, karat en iap, utimwas, daiwang, ipali, akadahn, oh akadahn weitahta, Utin keris, utiak, uturais, elou, mangad, utin nanile, nasio, utin pisi, aimana, oh utin ruk. Iei uht pwukat me pahn doadoahk nan pahr wet. Eri keieu, mihmi ni tala 50. Keriau tala 20, tala 40. Kesiluh tala 30. Kapahieu tala 20. Kelimau tala 10. Kalahngan soumadau, pwe kitail en kak nan pil ehu pali, iei palien iasai de festival, oh I men peki Ondohl en. Pwe pil sansalehng mehlel wehi ong dahme kan me pahn wia men siai. Eri pwehn pil apwalih wahnsahpw kan me pil kitail patohwan root crops. Pwehn kak en sansalehng koaros me kitail kin patohwan sawa, sawahn awai, mwahng, kehp tuhke, petehte. Pwehn kak en sansalehng koaros ong sawa pahn wad siluh, sawahn awai pahn wad 10, mwahng pahn ehu, kehp tuhke pahn ehu, pahn iangahki paki de tapi, petehte pahn limau. Ong pweipwei ehu lel limau, pwehn kak sansal, keieu pahn tala 50, keriau pahn tala 40, kesiluh pahn tala 30, kapahieu pahn tala 20, oh kelimau pahn tala 10. Pwehn pil kak sansalehng wehi, ahpw mehlel men medelemihng unsek, wahn tuhke kan me pahn pil wia men siai, pwehn kak en pil sansal meniak en Pohnpei pahn wad siluh, meniak en wai de reirei pahn wad pil siluh, pweinaper medendel pahn wad riau, pweinaper tekatek pahn wad riau, lemen de laman pahn meh limau, kareren lopwolop pahn meh limau, laman en iap pahn meh limau, karertik pahn meh limau, mantirihn pahn pil meh limau. Pwehn pil kak en sansalehng koaros me pid karer koaros, se peki wiliandi committee ma e kak mihmi rah. Oh kisakis pwehn pil sansal, keieu pahn mihmi tala 30, keriau pahn mihmi tala 25, kesiluh pahn mihmi tala 20, kapahieu pahn mihmi tala 10, oh kelimau pahn mihmi tala 5. Me pid festival de iasai, pwehn kak pil sansalehng tohn wehi, me kitail kin patohwan Chinese cabbage pahn meh riau, bell pepper pahn meh pahieu, green onion pahn meh limau, nasipi de eggplant pahn meh limau, cucumber de kiuri pahn meh limau, pumpkin pahn ehu, watermelon pahn ehu, beans pahn meh limau, ingao pahn meh ehu, tomato pahn piece limau, taia pahn siluh, pele pahn siluh, oh kangkong piece pahn meh 10. Pwehn pil sansalehng tohn wehi, keieu me pahn kisakis pahn tala 35, keriau pahn tala 25, kesiluh pahn tala 15, kapahieu pahn tala 10, oh kelimau pahn tala 5. Pwehn pil sansal ong koaros, mehlel tohn wehin Madolenihmw, me kitail kin patohwan soangen wahnsahpw teikan de other crops, pwehn kak en sansal black pepper pahn pound 5. Siu pwoat pahn apwoat, siu toal pahn apwoat, siu winta pahn apwoat, siu alahl pahn apwoat, siu inwai pahn apwoat, deik de kipar pahn ehu, mwangas pahn me riau, uhpw pahn me siluh, oh me pil patehng met pwe I en kawehwe kipar, e pahn mat de mah, pwehn kak en sansalehng koaros. Oh mepwukat pwehn pil sansal keieu pahn tala 50, ong black pepper keieu pahn tala 50, keriau pahn tala 40, kesiluh pahn tala 30, kapahieu pahn tala 20, kelimau pahn tala 10, oh mepwukat me wia kisakis en black pepper. Siu patohdi lel uhpw kisakis kat koaros soahngte, me keieu pahn tala 30, keriau pahn tala 20, kesiluh pahn tala 10, kapahieu oh kelimau tala 5. Pwehn patehng met, pwehn kak en pil sansalehng tohn wehi me pid sakau, pwehn kak sewese mehlel sapwellimatail sapwasapw ong nanwel, ong koadoahkepen nanwel oh nansapw, dahme komiti sewese oh pwekada pwe sakau en nansapw me pahn doadoahk, pwehn kak en sansalehng koaros. Eri dahme sansal nan sapwellimatail mehn kaweid, pwehn kak en sansalehng koaros. Sakau koaros pahn, irail me pahn iang, kitail pahn nantihong patohwandahsang de ketikidahsang nansapw. Eri pwehn sansalehng koaros sakau rahmedel, met pwehn kak en pil ekis sewese, me pidete kawehwepen sakau, uwen sakau, e sohte kawehwe de sair ra, ara, riara, silira, ahpw dahme sansal pwehn kak en sansalehng koaros, me sakau komiti ehupene oh dahme sansal kitail pahn sawaskipene sakau me pahn kak sansarada sangete nansapw me mah, oh sohte pil lipilipil rah depe, oh dahme komiti koasoanehdi me uwen sakau me pahn doadoahk. Eri, sansal sakau rahmedel oh sakau rahmwanger. Eri pwehn pil sansalehng koaros pweipwein sakau me koasoandi rahmedel oh rahmwanger. Keieu patopato ni tala 150, keriau tala 100, kesiluh tala 75, kapahieu tala 50, oh kelimau tala 25. Kalahngan Ondol. Kitail pahn uhd ketieng nan mahn akan, soangen mahn da me pahn kin iang kapwar rahno. I men peki Nahnmadaun Ondol en Madolenihmw en sewese. Kalahngan Chairman, iet mahn akan me koasoandier pwehn wia kasiai nan pahr wet. Pwihk usulmat, pwihk lih de umpwel, koutohl, kout lih, malek, kihng, ohlto, tehkohl, oh tehk lih. Price keieu ong pwihk tala 100, keriau tala 60, kesiluh tala 50, kapahieu tala 30, kelimau, tala 20. Ong kout, keieu, tala 30, keriau, tala 25, kesiluh, tala 20, kapahieu, tala 15, oh kelimau, tala 10. Ong malek, litok, keieu, tala 25, keriau, tala 20, kesiluh, tala 15, kapahieu, tala 10, oh kelimau, tala 5. Ong tehk, keieu, tala 25, keriau, tala 20, kesiluh, tala 15, kapahieu, tala 10, oh kelimau, tala 5. Oh pwehn pil sansalehng wehi, uwen paun ong pwihk pahn patopato ni paun 50 patohla lel paun 75. Pwehn kak marahra oh mwahu. Iei met, kalahngan. Kalahngan Lahngo, oh kitail pil alehdi ansou mwahu pwe kitail en kak mwahngihpene ehu ire me kesempwal me pil iang patehng doadoahk en pahr wet, iei kaunopadahn kisin konot akan, oh I men peki rehn Emile rehn sawas. Kalahngan Chairman, patohwan wiliandi Island Food, oh wia aht kaping kalahngan ong committee, organizing committee en MPO kan en wehin Madolenihmw, duwen amwail koapworopworki oh men pousehla doadoahk en Island Food nan sapwellimamwail doadoahk en MPO kan en 2019. Eri iet akan kisin tungoal de recipe contest me pahn patehng MPO kan wet, e pahn kohsang ni kehp, keriau en siain recipe pahn kohsang ni kisin tungoal de konot me kohsang mwahng, kesiluh uht. Oh isepen kana kan nan siai wet pahn tala 30 keieu, tala 25 keriau, tala 20 kesiluh, tala 15 kapahieu, oh tala 10 kelimau. Pil men kasalehda, patohwan kasalehda me kosoupen point de pweidahn doadoahk wet, e pahn kohsang ni ma mie recipe pahn iang, ehu dahn me kohlong en iang siai, oh kosoupen ma kisin tungoal de konot pahn healthy de roson, wehwehki tikitik suke, tikitik additive suke soahng kau, ahpw doadoahngki pein sakatail oh kaunopada mwakelekel en kisin tungoal. Pil patehng ehu me pahn wia iren tenek, me mwail patohwan presentation. De mwein e kak wehwe pwarodohn de kasansalen kisin tungoal, ma dahn me iangodo de tehdahn kisin konot. A ih met ni oaralap. Kalahngan, Maing Emile. Oh ehu pali me iang kapatapatehng pil nan program en MPO kan en pahr 2019, iei wahnsehd, oh I men peki Aaron en sawaski. Kalahngan Chairman. Siai light me pahn wiawi, wiepen light riau me pahn doadoahk. Lih pahn siai nepiek, ohl pahn siai kesik. Doadoahk wet pahn wiawi ni November 22, ni menseng kuloak 6 lel kuloak 12. Wasa me sousid kan pahn ketkihsang de patohsang ie, iei ni wapen Pohnangas, Madolenihmw. Oh iei kuloak 6, 6 elep, sapahl do kuloak 12, isewas. Eri, I saisen epiep. Keieu mihmi ni tala 75, keriau 65, kesiluh 55, kapahieu tala 40, kelimau tala 20. Ong ohl akan, mwahnakapw kan, siain kesik. Keieu patopato ni tala 100, keriau tala 80, kesiluh tala 60, kapahieu tala 40, oh kelimau tala 20. Registration en laid pahn wiawi rehn emenemen member en impiokai nan ehuehu wehi, ehuehu kousoan. Iet me sansal pwihn keieu chairman, pwihn keriau kuloak, pwihn kesiluh iei Wahnpoaron Etrik, pwihn kelimau atail sounpadahk, pwihn kaweneu iei Mister Silvanus, oh pwihn keisuh iei ngehi. Kalahngan, Oron. Kisin ire mwotomwot kei me I men iang kapatahieng sapwellimatail mahmahsen pene ehupenen kuloak wet. Keieu, kehp kan me pahn patopene rahno, e pahn sohte tikitikisang paun 15. Oh sawas pahn patohdahsang irail me ohlo kasalehda tohn committee. Oh keriau, mahn akan mehlel pwihk pahn pato nan kehl pwe en kak onepek oh doadoahk en kak mwahu. Oh kesiluh, wahnsahpw me sohte pato nan list de kileledi nan, ia, rehn committee, a e pahn sohte kak iang koapworopwor rahno, ahpw me pahn wia kak nepe rahno. Oh usikpenen wahnsahpw akan, e pahn uhdahn anahne close kuloak 5 ni November 21 en 2019. Pwe November 22, rahno rahn en kasarawi. Kasarawi te me pahn iang. Eri, en kak sansalehiong tohn wehi, tohn wehi en kak mwahngih. Pil ehu me I men patohwanda, tohn committee en impiokai en pahr 2019, re pahn patopato sili nan lopidi kan. Oh wasa me sohte sansal nan program wet, a ansou mwahu, emenemen soumwet, soutik kak tuhwong emenemen irail pwe ren kak alehdi, ia, sawas de kaweid. Oh kapehse, ma dahme sohte itar, a kapehse pahn kin emenemen soumwet kak call ohpis 84320-8433. Ohpis en Meninkata. Oh e kak sansal me kaunopada kisin konehng akan mieier kasukuhl, oh misihn mieier nan lopidi kan, oh ih ma ngehi emen me iang patehng kasukuhl pwukat, a I anahne kapwarehda dahme audepen kasukuhl kan, me sansal ni kaunopada kisin konehng. Iei ehu me sohte sansal, a emenemen kak sawas ni ansou. I pahn patehng chairman. En kak sansal soangen aramas me kak iang impiokai de share nan impiokai. Committee koasoanehdier me aramas koaros me kak iang impiokai nan pahr wet uhdahn re pahn wia towe mehlel en wehin Madolenihmw. Eri ahpw mie kisin option de mie kisin wenihmw kis me irail tamada ong irail kan me kin iang nohnohki. Koasoanehdier me irail kan me pahn impiokai nan pahr wet uhdahn re pahn wia towe mehlel en wehin Madolenihmw de souisois mehlel wehin Madolenihmw. Eri ahpw ong irail kan me kin iang nohnohki kousoan de lopidi me re pahn iang register loale, re kak iang register ong impiokai wet, ahpw uhdahn dipwisou me re pahn impiokaiki, uhdahn e pahn poadidi oh tepda nan wehin Madolenihmw. Keriau, en kak sansal me impiokai wet e pahn wiawi ni Friendship Gymnasium me pato Pohlamas nan wehin Madolenihmw. Kesiluh, koasoandi en committee nan pahr wet, impiokai en pahr wet pahn mwomwen pato ni mwomwen kesiaio. Me deng pahn mie, oh lepdiu me pahn wia alehdi deng keieu tohto nan pahr wet, irail me champion oh irail me pahn host impiokai en pahr me pahn patohdo. A ni oaralap, ih met me I men padkihong chairman oh sakarkihda pwehn kak sansalong wehi rahnwet. Kalahngan luhk oh I lamalam, I pil kamehlele me iei audepe wet me kak sansal ong tohn wehi, oh ma pahn mie anahnepen radio program keriau, a e pahn mie, a ma soahng koaros nan mwahu, mwahu. Kalahngan en.